Good morning. Asenok telok ajaki shilem agia, ken kar dangdi. Ken züngdangba 30, 18. Ajaki Yisu külema, tenyari külema, ajak madak chubatsüsa, pa nem kurang semja. Ajak madak chubatsüsa, pa nem kurang semja. Pa nem takok agütsüba, menenpuri tamang. Shibai na kümzüka yu, pa nem kurang semja. Shibai na kümzüka yu, pa nem kurang semja. Iba alima nung alir kinki tong ajaki, pa sajuba tatushia, pa nem kurang semja. Pa sajuba tatushia, pa nem kurang semja. Temeshi telok purtem den asen apudakti. Tatem akaba kententi pa chubadaktsüdi. Tatem akaba kententi pa chubadaktsüdi. Ken züngdangba 21, 21. Yisu tejashi nisung tu tang koda sentsüwangshi. Pai rara nung takok angu ajaki pa külema. Chuba kurang pa nem semja, kümtetba asen chuba. Chuba kurang pa nem semja, chuba rongnung pa chuba. Menenpuri atalaja, pa nem kurang sempoktsü. Tenyar pa meket asentem, aser pa tenüng asang. Chuba kurang pa nem semja, kümtetba asen chuba. Chuba kurang pa nem semja, chuba rongnung pa chuba. Pa nüngsang ola angangma, takok ken ola angang. Khrista temapa nung amen, yako semja, chuba rongnungba chuba. Ken züngdangba 30. Sangang, sangang, Yisu asen kümtetba, sangdong angba, tesüngmangtsü meim. Sentsü wangshi nungba tamarenba chuba, pa temeshi nung aküm tulusang, pai aneptsü saraker tajung ama, pai pa teku nung parnok ajunger. Sangang, sangang, pa tamaren indang shia, tatem maka tepela kentena. Sangang, sangang, Yisu asen kümtetba, kechiyongba asen melen asü, pa asen o aser asen teküm telir, kangki nunga süsa nai külema, asen menen abensang tenüngsanga, tesüngmangtsü masa dang temeim. Sangang, sangang, pa tamaren indang shia, tatem maka tepela kentena. Sangang, sangang, Yisu asen kümtetba, kotakeri Hosana atener. Kümtetba, tatem maka yimsü aser, korang semjang, pa teti chubatsü. Takokba nung Khrista ano arutsü, ain tetushi Kibuba meyongsang. Sangang, sangang, pa tamaren indang shia, tatem maka tepela kentena. Ken züngdangba 31, 31. Kelinet ne meyong ne chiba kenteti ni atentsü. Kong ketsü raburtem parnok taküm intok tenem ajak nungi ne ji sangdong. aotsü, ozüli ne meyong, onoki na tushir na takoksang. Ozü tsüraburi sentong Tsüngrem külem aji saka Kibur na yaria. Ozü Tebu Tsüngrem nüji agütsüsa ne ken tentsür. Ozü lima nüka sangwa lena ria, tashi tulu agi kümzükangma. Ken züngdangba 425, 425. Kotak nung timtem tushi malitsü, sentsü wangshi dang alitsü. Temeshipurtem ajurutepdang, ajak peladang alitsü. Nütsü, nütsü kecha mali, tejashi ajak süitemtsü. Nütsü, nütsü kecha mali, kotak nung tajepa mali. Sentsü wangshili jini angutsü, kong ano koda temaka. Anungji Yisu den teti alitsü, kong tejashi kecha mali. Nütsü, nütsü kecha mali, tejashi ajak süitemtsü. Nütsü, nütsü kecha mali, kotak nung tajepa mali. Iba lima nung mapa karindang, tangaseni mangatettsü. Saka kotak nung nai angatettsü, alima pa den süitemtsü. Nütsü, nütsü kecha mali, tejashi ajak süitemtsü. Nütsü, nütsü kecha mali, kotak nung tajepa mali. Tukong asemji ken teti. Iba lima nung mapa karindang, tangaseni mangatettsü. Saka kotak nung nai angatettsü, alima pa den süitemtsü. Nütsü, nütsü kecha mali, tejashi ajak süitemtsü. Nütsü, nütsü kecha mali, kotak nung tajepa mali. Tsüngremi moajang. Tekülemer ajak dangi asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem bena arutsür. Aser shinoksa arogo asenok ajaki külemi longjemer tanep yangi Asen Tsüngrem külemdang, Tsüngremi asenok moatsütsü, sarasadema amentsü ibaji ayongzüker. Asenok tanela nung temoatsü ngudakja asen choir-i praise and worship tanela nung tsüratema aniogo. Ano choir asoshi asenoki maneni sarasadem nung yaritsü aser parnok dang pelaba benedaktsür. Nüngdaker yamai lemsateper. Tanü ya asenok NBCC calendar nung aliba ama, NBCC Clean Election Sunday sentong lir. Asenoki tatem nung iba asoshi sarasademtsü. Asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema amentsü ayongzüker. Tanabuba nung, ABAM ajanga kümshi asenok arogo dang, aser ano dang arogo balala dang, arogo balala nung sentong balala agitsü asoshi aji asüngdang arur. Aser arogo ka nung dang masü saka arogo ana asem nung asen arogo ya kümshia iba sentong nungji shilem agi arudagi. Aser tang ya 20 nungi 26 tashi Longpa Yimsen Baptist Arogo nung aji yashi nungi tenzüka tanurtem VBS agütsüdagi, aser iba nung asen Christian Education Director Mrs. Arasenla Jamir lai anir külem tesayur parnok pungu luagi iba sentong nung tendagi. Sentong takok asoshi aser Longpa Yimsen Arogo nung aliba tanurtem aser arogoburtem ajak asoshi temoatsü mapang südakjang ta asenoki sarasadem nung yaritsü asoshi ayongzüker. Tasembuba nung 25th to 27 January, ibaji ABAM ajanga sanakertem angazükshiba sentong Guwahati nung ayonga lir. Aser asen arogo nung ya sanaker parnok pezü tuaki aten sülir. Aolima arogotem ajak nungi sanakertem sendena aji shisa lemsaba aser angazükshiba sentong tajung kar nem alir. Anungji iba sentong takok asoshi asenoki sarasadem nung kija kibong nunga nungi ta yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Pezübuba nung February 5, aji next Sunday ji asütsü, February 5 ibaji asenok arogo nung tenzüker tejen tasen melentepa sentong agitsü, kümshi agiba ama, aji küm ana semka asenok aji fellowship wise nung agi arogo, saka taküm ya ano combine sentong atar asünungji, combine sentong nung tenzüker tasen melentepa alitsü. Anungji tenzükertem, tanenertem aser ano tasen shimertem shinoksa lir. Nenok ajak metema arutsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsü. Aser iba kasa anogo nung ya, asenoki kümshia inyakba, inyaka aruba ama, tanurtem, aji lanurtem shinoksa final exam agütsütsü lir. Aji class 10 nungi 10 tekülem, shinoksa final exam agütsütsü asoshi sarasadema lesson meranga bushir nemdagi, parnok asoshi sarasadem mapang ka agütsütsü. Anungji exam agütsütsü purtem shinok lir, nenok ajak metema arur külem, iba arogo nunger temoatsüji agitsü asoshi, ibaji mepishia metetdaktsür. Asenok ajaki sarasadema nungi ta taba ama, 69-buba Ao Kaketshir Mongjang aji Akhoya nung 18 to 20 sentong agia liasü. Kanga dang tanü putu tejakleni aoba metetdakjadang lanurtemi kanga dang sentong tajung agiogo. Aser parnok tangazükba telemtetba tajung aika dang liogo. Aser yamaji sentong ajak nung kecha timtem makai, tajungtiba nung tsüngsang mapang tajung aser inyakyim ajak nung tebur junga dang tiptema dang lanurtem kanga dang temoatsü ngua aji mungogo. Aser shibagi lanurtem program temer külen yako nung atem, saka yashia anüngdang anogo tebiyong tashi parnok kazürang nükong dang senshiba osangji lir. Lanurtem kanga dang parnok ajurutepa, parnok sentong agiba nung temoatsü ngua tenogo. Aji asenok sarasadem ajanga tanü amanger. Anungji ano parnok koba tangazükbatem lir, item ajakji tajungtiba nung takok ngua inyaka aotsü asoshi, asenoki lanurtem asoshi sarasadem nung nungitsü ibaji ayongzüker. Delegates ajak agi 1557 liasü. Aser AKM ajanga, aser Akhoya Baptist Arogo ajanga, shisa loyimertem ajanga, aser yimten ajanga, asenok ajak dangi salem beneyokba ibaji metetdaktsür. Asenok ajaki shilem agi sarasadem ka agitsü, aser ibaji clean election asoshi asütsü. Tanü ya shiba mado NBCC ayongba Clean Election Sunday lir. Kümai ka dang asenoki iba clean election asoshi jembia aser sentong balala agia arur. Saka tanü tashi nung aji 100% bo takok mangu, Saka iba ya ajanga nüburtem aika temelenshiba nung tajungtiba inyaka arubaji asenoki angur. Anungji asen jakdang jokola, anogo ishika tsüngda nung asenok dangi election arutsü. Anungji iba election mapang nung ya, amangba purtem dang asenok asünungji, shinga aibelen masütsü. Saka Tsüngremi asenok nem, aser yimteni asenok nem koba temeten agüja lir, iba temetenji ochi shia dang nüburtemi inyaktettsüsa, rongsentsütsü temulung magütsütsü, mesüra bangla alima tashi yim mamshitsü, aser ano odang Tsüngremer sentong masüba maparen kecha mataloktsü, saka merük merüka dang asenok tamangertemi pei vote ji tajungtiba nung agütsütettsüsa, Tsüngremi aji iba situation bena arutsütsü, aser nüburtemi iba nung teraksa maludaktsütsü asoshi Tsüngremi shisa tajung agüja, ketdangser aser lenirtem nem shisatsü agütsütsü, aser asenok ajak ya tajungtiba nung pei vote jibo, asen right jibo exercise sütettsüsa, Tsüngremi asenok den jembiang ta asübaji, asenok ajaki iba clean election asoshi sarasademtsü. Anungji Tsüngrem nungi iba taoji meshia, külemi dang asenokbo shilem agi sarasadem. Takok sangkodaker taküm Tsüngrem Oba, Yisu na temeim ne taochi ne yimli bilem tulu asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Kodaker Tsüngremi lenaniba, na tajung Tsüngremi ajungketba nai moatsüba nem asoshi ne tenüng asanger. Kümai ka dang onoki ozü lima nung iba clean election nüngdaker ta asüba tangatetba nung, Kibuba shisa aika dang lemsatepba, sentong balala agia, mesüra bangla Kibuba iba tangatetba agütsübatem aika dang onoki inyaka arudagi, Tsüngrem nüburtem aika nem tangatetba agütsüogo. Saka ano, Tsüngrem iba lemangi maruba, aser iba clean election nung shilem makitetba onok tamangertema aika lir Tsüngrem. Talok mishir ane Kibuba na onok nem talok agüja. Aser iba ajanga, tashi mamshiba, mesüra bangla rongsen amshiba, mesüra bangla rongsen meimba, aser yamaji Kibuba pei alishi jangrabatem inyakdang, O Tsüngrem, onoki iba clean election merüka meshiteta meyutetba asoshi tatok mishir. Tsüngrem nai tatok agüja. Aser onok jalangkoba election anasa arudagi, iba nung yabo Kibuba nübur timbai tangatetba tajung nung, Tsüngrem shilem tajung agitettsü. Aser iba pei tangatetba pei right ji Kibuba exercise sütettsüsa, inyakyim kecha agia menokdangtsüsa, Tsüngrem nai yariang. Yimdak yimtsüng balala nung, town balala nung, jila balala nung, iba election agidang lendong mataloktsü, timtem mataloktsü. Saka nai onok nisung shia nem koba right agüja lir, ibaji nüburtep shiai angateta idakji shilem agitettsüsa, nai lenmang sadema lapokjang. Aser tamajungba kecha mataloki, Kibuba, na pelatsüsa onoki inyaktettsü nai taoji agüjang ta, Yisu nungi taoji meshia sarasademer Oba na mulungsa. Amen. Iba temeshi amungnü, amangba pur nung koika Tsüngrem külemtsü asoshi arua lir. Ano, television ajanga koika pei kidang nungi, media balala ajanga, iba tekülem nung tendaki, nenok ajak dangi, Kibuba Yisu Khrista temeim salem abener, aser iba tekülem nung pela agizüker. Asenoki, iba tekülem tenzüka aotsü asoshi, Kibubar amungnü, iba langzü tepazüngba ya azüngtsü, iba sülenji ken number 11 tentsü ta asütsü. Kibubar amungnü. Yangi tapak pezü nung lir. Kibubar amungnü tapak pezü, mezüng, tukongji ni azüngtsü, tanabubaji nenoki azüngtsü. Tenetnübuba nung, Tsüngremi pa yangluba mapa atem aser pai yangluba mapa ajak nungi pai mongzük. Aser Tsüngremi anogo tenetnübubaji moaja meshitet. Kechiaser iba anogo nung pa yangluba mapa ajak nungi anisüngzüka pai mongzük. Amungnü meshiteta mungang. Anogo teroknü tasüna mapa ajak inyakang. Saka tenünübubajibo Kibuba ne Tsüngrem amungnü lir. Kechiaser anogo 6 nung Kibubai anüng ali tzüyim aser idakji aliba ajak yanglu aser tenünübuba nung anisüngzük. Anungji ni Kibubai amungnü moaja meshitet. Tatembang ya külemi dang zangdi. Atangji nenoki kü amungnü amungtsüla. Kechiaser nenok meshiteta yutsüba Kibuba nia ta nenoki metettsü asoshi putusa putu ni aser nenok tsüngda nung ya temaitsü ka lir. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak moajang. Ka number 11, Yisu tamakremba chuba. Külemi nokdakdi. Yisu tamarenba chuba, ne mapa nai rentakja, benariem sesa matakja, ne yim kara aitangja, ozü ne or meimchir ajak amanga. Ozü ne or meimchir ajak amanga. Na atangji sangwa chuba, indokjang tamashiba, ne yimsü tashi tuluba, sayua ajak lima, ayimsünga kümtetjang meimchir ajak, ayimsünga kümtetjang meimchir ajak, Yisu yimsü osang tajung, samajang mojing yimsü, alima or merenbajung, na agisa kümtettsü, kümtetdakjang nai shimtepi inetsü, kümtetdakjang nai shimtepi inetsü. Ajak amentsü. Iba tekülem nung, Tsüngremer leniba meshia sarasademtsü, aser iba den alima asoshi sarasademtsü, yangi asen sanüker Reverend Wadi Jamir pai sarasademtsü. Sarasadem masüdang, meshisemba ka ano ni shiner. Asenok AKM office bearers aji team tasen agi melenogo. Aser taküm küm president mendenbubaji asen arogo nungi lanur tajung ka shima lir, Mister Lanotoshi. Taoba asenok Ao students, Dimapur Ao students president pa liasü. Aser tang asen arogo nung aji taba ola nung ken tetendak asangur tajung ka lir. Anungji pioneer külen aki manitsü. Anungji asenoki kecha kibong, aser asenok aji sarasadem lokti balala nung, parnok asoshi asenoki ano maneni asen chair kati, asen aortem lenanitsü asünungji parnok atema sarasadem nung bilemtettsü, ibaji mepishia melendaktsür sarasademer. Kodaker taküm Tsüngrem, tanep iba temeshi amung nü, ne dak amangba nüburtem nem na külemtsü asoshi yimli tulu agütsü nung, Hallelujah ta onoki ne nem tenüngsang agütsür. Yangi onok rongnung matenba ozü atianutem, temulungjang nung na külemtsü asoshi tejangraba, tiyongyaba lir. Saka tenokdangba balala agi idaki arua metentet ta asüba, temulungjang nung menung rasüta tekülem ki arutsü yongya süta ateba nüburtem jenti lir. Parnok asoshi ne taochi mishir. Koba tenüktangba ajanga ne tekülem kilemboki maruteti temulung shiranga lir. Item tenüktangbatem nai indokjang. Aser na külemtsü asoshi parnok nem yimli agüja, tekülem kilemboki arutettsü nai taochi agüjang ta ne dang sarasademer. Tanü ano maneni yangi alima junga nung ne tekülem ki balala lapoker külen, ne dak amangba nüburtem shinokisa iba temeshi amung ne na külemdaki. Na sentsüwangshi tali peridaktsütsü, aser na ajung tali nübur rongnung jangja metetdaktsütsü, aser tekülemertem ajunga temoatsü anguba mapang ka, iba mapang ya südakjang ta sarasademer. Ozü taba kübok fellowship ajak nung ne sanükertem noktaker külen ne kuli sütsü asoshi, aser ne dak amangba purtemi na külemtsü asoshi senena lir. Ozü arogo, tanep ya nai semdangba mapang asüdakjang. Ne Tanela Temeshi onok rongnung mapa inyakba mapang asüdakjang. Tekülemertem ajunga temoatsü anguba mapang asüdakjang mano ta Yisu na nungi ne taochi mishia sarasademer. Kodaker taküm Tsüngrem, küm tasen ka onok rongnung nai agütsüogo. Aser küm tasen tenzüker tanü agi Deobar pezübuba nung, yangi onoki senener na külemer. Kibuba anogotem, ka sülen ka la sia arudang na onok lenani aruba, aser onok wadangtem nung nai takok agütsüba, aser na onok den tener külen nai onok anibatem asoshi ne tenüng kanga dang asanger. Ano maneni anünga aliba anogotem, 2023 anünga aliba anogotem nung na metenra bangla onok sasai aotsü makoktsü. Na metenra bangla onoki takok mangutsü. Nüsü nung matalokdaktsütettsü aser onok taküm samatsü ali nung, kodaker Tsüngrem oba, ne dak amangba nüburtem shia den na tendang. Nai lenaniang, nai shisa agüjang, nai len sayuang, onok tanela tenük lapokdakjang, aser iba küm ya onoki onok taküm asoshi temoatsü sa alibaji dang masü, saka na asoshi tajung inyaktetba küm sütettsüsa, Tsüngrem nai onok yariang mano ta Yisu na nungi ne taochi mishia teyari mishia. Temeshiba Tsüngrem, lanurtem asoshia iba küm ya tazüngba jenjang nung takok anguba küm asütsü. Metemertem den jenjang tajung nung, aser tajungtiba nung ozü arogo nungi lanurtem shinok lir parnoki ajangzüktetba küm asütsü. Temeshi Tsüngremi nai iba taochi ozü shala jabasotem nem nai agüjang ta sarasademer. Anema aliba taküm tokjang aser parnok shisa luyimba mapa nung takok ngua dang inyaktetba küm sütettsü nai yariang ta sarasademer. Ano maneni tsüraburtem aser lanurtem shinoksa government mapa nung, mesüra bangla private sector balala nung, mesüra bangla Kibuba pei wadang balala nung shinok inyaker, iba küm ya ochi shia dang inyakba küm asütsü. Aser ochi shia inyakba nung tajangzük anguba küm asütsü. Aser onoki tajangzük ngua inyakba ajanga na sentsüwangshidakja, na asoshia onoki tajung inyaktetba küm sütettsüsa, iba küm ya nai onok moajang ta sarasademer. Onok taküm aser kibongtem lia aodang, alima nung odang onok alir asünungji, tajangshiba onoki balala ajangshitsü. Saka item tajangshiba nem ajungaji takok manung onoki ajangtettsü asoshi, onok Kibuba tajangshiba nem nung mokokdaktsütsü, tamakoker nung masütsü. Saka ne taochi nung onoki takok ngua item ajungaji ajangtetba küm sütettsüsa, Tsüngrem nai onok yariang ta na nungi taochi mishia sarasademer. Onok jalangkoba election arudagi, Tsüngrem ne dak amangba nüburtem, ozü arogoburtem ya hai, Tsüngrem nai memulungba mapa nung onoki metangshitsü. Na onok nem tangatetba agüjang mano Tsüngrem. Ochi shia dang, onok teinyaktsü kechi li ibaji indang indang inyakba nung na pelatsü. Aser na peladaktsüba temoatsüji onoki taküm nung agitettsü sadang, na onok nisung shia nem iba election nung ya aibelen masü shilem agitsü tangatetba nai agüjang ta sarasademer. Shinokisa, ochi shia indang indanga inyaker, oba nai memoatsü tetoktsü, nai moajang ta sarasademer. Temeshi takoksang kodaker taküm Tsüngrem oba, tanaba yangi onoki longjemer külen na külemtsü asoshi tenzükdang, na onok semdangang, ne Tanela Temeshi alur onok den mapa inyaka onok den jembiang, ne sanüker ajanga ozü tesayur shiba Sarasadema ne o lemsatsü asoshi renema lir. Tsüngrem nai pa taküm ajungketang. Aser Kibuba tesüiba mapa nung ama pa ajanga onok temoatsü angutsü nai ajungketa amshiang. Aser onok tekülemer mulungjang kishi nai lapokjang aser ne o onoki jangja jangja angateta onoki taküm nung benshia aotettsü iba taochi agüjang. Tekülem nung shinokisa shilem agidir nai jungketa amshiang. Aser onok shinoksa iba tekülem nung atener, Tsüngrem temoatsü mui maotsüsa, nai semdangba aser nai moatsüba mapang ka südakjang ta iba tekülem ajunga ne ket nung bendanga tokja sarasademer Oba nem mulungsang. Amen. Tang iba mapang nung, ter shilem temoatsütem, telatem bentepa, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba mapang jagitsü, Reverend Wati Jamir, pai tang iba mapa inyaktsü. Ken ka tena, asenok telok ajaki tenlaba nung shilem agidi. Ken züngdangba 120, 120. Yisu kü dang meyimba, ni ne takjen o takjang. Timtem tu Sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne tesüngmangtsü temoatsütem asoshi onoki ne tenüng asanger. Taküm tajung nai toktsü, onok inyakba nung nai azük arua agütsü, aser ne dang tenlatsü asoshi nai tangatetba agütsüba yong, ne dak amangba purtemi, na külemertemi koba rongsen tenla tajung agütsüogo, ne tenüng asanger. Kibuba, iba rongsen ne ket nung bendanga toktsür, nai iba rongsen moajang, ne yimli asoshi nai ano maneni azük arua amshitsü ne ket nung toktsür. Shirnoki tenla tajung agütsüogo, rongsen nungi tenla, taküm tenla, sempet tenla, mapang tenla, tekülem tenla, onok temulungjang tenla ne dangi bena arudang, Kibuba, tetenlartem ajunga nai moajang. Ne nem tenüngsang agüja, tetenlartem aser tenla ne ket nung bendanga tokja sarasademer ne mulungsang. Amen. Tanela nung sak salema asenoki revival sheet nungi ken ka adentsü kodak yimli nung alitsü pai asen ajar. Külemi noktaker tendi, ni zünga shitsü. Kodak yimli nung alitsü pai asen ajar, sentsüwangshi Yisu den, shi Yisu den ateti alitsü, tesüngmangtsü tzüyim tsüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Iba lima nung mapang talangka malitsü. Lima nung mapang talangka malitsü. Tebur tajung alima ya yakta toktsütsü. Tajung alima ya yakta toktsütsü. Tesüngmangtsü tzüyim tsüsem. Tesüngmangtsü tzüyim tsüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Puteptsü mapangji tongogo. Alima nung mamangertemji reprangang ma. Nung mamangertemji reprangang ma. Temeimtsü ka mulungmi nung chiba lir. Nung chiba lir. Tesüngmangtsü tzüyim tsüsem. Tesüngmangtsü tzüyim tsüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Kenü alima samatsü mapang arutsü. Hi. Idangji asen taküm ya koma alitsü? Asen taküm ya koma alitsü? Tesüngmangtsü tzüyim tsüsem. Tanaben meyipa marur ni. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Puteptsü mapangji tongogo. Tenem talangka tina tur yangji liaka. Talangka tina tur yangji liaka. Tsüngrem ain agi na ali tongalutsü. Tesüngmangtsü tzüyim tsüsem. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Mapangji tongogo. Amentsü Tsüngremi kendenertem ajak moajangma. Ni asenok den Tsüngrem o ka azünger. Mezüng Samuel, Mezüng Samuel tapu 16, Mezüng Samuel tapu 16, tukong 1 tekong 13 ta agizüka azüngtsü. Kü laishiba nung tapak 314 nung lir. Kibubai Samuel dang ashi, Ni Saul Israel madak chuba asütsü magizük nung, nai pa atema kobi ka mang ayimtsü. Pongdangji tutsü agi süngdakjang. Aser oang, Bethlehem nunger Yisi dangi ni na yoktsü. Kechiaser ni asoshi chuba ka, ni par jabasotem rongnungi shimteta lir. Tekong 13, idangji Samueli tutsüji agi, aser pa adianutem lia pa dak tutsü mezütsü, aser iba anogo nungi shir Kibuba tanela tashi tulu agi Dawid madak aru. Anungji Samuel aramosua ramai ao. Tsüngrem o azüngba ajanga, tangashirtem ajak Tsüngremi moajangma. Tsüngrem o jembitsü asoshi, aser asenok ajak tanela nung Tsüngrem aina agi tongtettsü asoshi, Tsüngrem dak tashi mishia sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi maneni na tenüng asanger. Tang, ne ain o nung onoki shisadang tang, Tsüngrem Tanela Temeshi, ni na tenüng nung tejembir ka. Aji saka Kibuba tejembibajibo na asütsü. Kibuba Tsüngrem, mentepa aliba nüburtem aser television ajanga shinoki angar, Kibuba Tsüngrem, onok ajak temoatsü angutsüsa, ne Tanela Temeshi aina agi onok sendaktepjangma. Ne clear limitation ajak nai abensajang. Aser nisung shia nüngdakba yari, Tsüngrem Tanelai tangatetbaji agüjangma. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasadem item ajunga nai mulungba madang sang. Amen. Asenoki sarasadem tajung tetezük dang agiogo. Chuba shimba nung merükteta yutsü asoshi, mejembili metem, iba onük teti dangji mizüla kümer, mongbu aruba mapang shiaji. Mejembi nunga majung, jembi nunga angano aji oda. Iba jagi ano tabensaba asütsü ta bilemer. Anungji, mongbu tenabet sanükertemi, oda laishiba nungi metemdanga, tanü lima koda aor, aser Tsüngremi laishiba nung chuba shimbaja, Tsüngremi mulungba nung koda shim ta asübaji, kar metemdanga tanü lali sengkar agitettsü merangtsü. Samuel ainkuri Dawidji shimtsü asoshi, chuba ka shimtsübaji, Tsüngrem nungi dang direction ji agütsü. Tang azüngba laishiba nung züngogo. Bethlehem nungi iba lima nungjagi Yisir jabaso tem lir. Anungji item rongnung jagi ta ashi. Tsüngremi ashi, ni asoshi chuba ka. Ni asoshi chuba ka shimtsü ta, shimteta lir ta, agüja lir ta, laishiba balala nung shia angutsü. Saka jakji kasa dang. Anungji, laishiba nung, ni asoshi chuba ka ta ashiogo Tsüngremi. Ni asoshi. Anungji idakji teratettsüji kanga dang lir. Tsüngrem sentsüwangshi asoshi. Ni asoshi ta asübaji, Tsüngremer lima kümzüka yutsü asoshi. Ni asoshi chuba ka shimtsü, niji kanga dang tongtibang lir. Ozü yimer masü, neri yimer masü, par tsükong süngar masü, saka Tsüngremer lima amok raka, yimsüsüa, nüburtem temoatsü ngudakja, nüburtem kümzüka, tim lenmang nungji bener aotsü atemaji, Tsüngremi ashi, ni asoshi chuba ka shimtsü ta, ni shimteta yuja lir ta, Laishiba nungji ashiba angur ja. Nisungi Tsüngremer place nungji, Tsüngrem den muru muru iti aser shi, Laishiba tetezükjibo repranger bangla, Tsüngremi ashi ni asoshi chuba ka. Aji kanga dang temoatsü kur telok aji. Ni asoshi chuba ka. Ni shimteta lir. Shimtsü. Yuja lir. Laishiba nunga Rom tapu 14 tokong 7 nung, nisung shinga pei atema taküm malir, saka taküm alibaji inyakbaji Tsüngrem atema inyaker ta ashiba to bilemteter. Asünüja Tsüngrem atema asür. Nisungi bilemer, pei atema lir. Ozü kibong atema lir. Ozü yimtsüng atema lir. Saka shinga pei atema malir. Alima nunger ajak na ajanga moatsütsü. Tsüngrem sentongji ibaji lir. Anungji dang Tsüngremi ni atema chuba ka shimtsü ta asübaji, Mezüng Samuel 16 tukong 1 tangazüngba tatembanglen to yamaji shia angur. Anungji nisungi Tsüngrem den merakteptsübaji kanga dang tongtibanga ta angateter ji, kanga dang tongtibang. Kechiba Tsüngremi den asenoki pa meyonga ka nung koda aji, ni asoshi chuba ta ashi nung Tsüngremi, kechiba nisungi Tsüngrem den rakteptsü? Aiben meimchiri raktepa adoker, Tsüngrem place nungji tamajung agi asaya adoker. Aser Tsüngremi Samuelji tenya, Yisir jabasotem nungi shimtsübaji. Aser tanabuti Dawid, pa jang Tsüngremi tuyu. Aser tanela tutsü, tanela temaitsü, iba tutsüji benarua, shilokja, mezüja, Dawid shimtetba asenoki angur. Dawid, Moab nung sananüker ka shimna ta bilemtsü. Saka jungjung asenoki Dawidi dang jaklaji reprangdanger bangla, tebui nungloktsüba santem temulung agüja, anü apu yonga taremzük agi, tsünglu aru yonga taremzük agi, miatsü merlagi metemba kanga taremzükba agi, arem nung, Moab nung sanadakba nisungji Dawidji lir. Tebu nükdang, Tsüngrem nükdanga kanga dang jenjang keta anguba. Dawidi nüka aliba santem ajitsü asoshi, mulu süngzü aru, aser shirem aru, aser bener aotsü tebang agi ngur oya liasü. Dawidi ari aor aji rakzük, kanga dang tasü tait. Mulu süngzü mulungjangji Dawidji liasü aji. Kanga dang tasü tait. Anungji, timtem tarem, mapa nung tenendak, san shidak mesür, santem tsükchir nungi kümzüker, Tsüngremia iba jaklaji pa dak angu. Tebuya iba jaklaji pa dak angu. Anungji tasü tait nisungji, iba yagi shiruru meimer nung nisung memeimtsü masü ya ta aser Tsüngremi shimogo ta asenoki angateter. Otsü nungji tutsü shilokja shimtet, Kibuba tanela pa madaki aru ta süngmangtsü, hallelujah. Tsüngrem tanela agi asüngba, chuba bushir asüng Tsüngremi. Tejila itenak nung ya atalokba ama tanü ibaji bushir ta asenoki angatettsü kanga dang tongtibanga. Temeimba tianutem, Tsüngremer lima nung asenok lidaktsür. Aser Dawidi sacrifice asüba amaji, taküm tela agüja, tsükchir raraba amaji, raratepba ji bushir ya ya. Anungji Dawidi Israel lima nung küm 40 azüka arua yimsü süa liasü. Anungji pa yimsü süba dangji, kaket zülur balalai hon putu ta ja lir, hon putu. Azüka arua temoatsü nung aliba agi ashira. Küm 40 tsükchir nokdangteta, alima tepzüka nüburtem bener aruba mapangji liasü. Koda jangratemtsü liasü. Tanü iba ama chubaji Tsüngremi nüngdaker. Timtem aremba, nüburtem sacrifice asüba, pei san, pei nübur shitak kümzüka yutetba, Tsüngremi bushir, alimai bushir, aji na asüng masü. Tsüngrem nükdang na seret ato aliba lenir ka ta asüng masü. Nisung madang seret ato aliba lenir ka ta asüng masü. Koma la chakla, koma la taküm yimyaka bener, Naga nunger anitsü atema abusür, Tsüngremi bushir. Tazüng Konem 16 to 18, 19 kodang nung tiyangi, Tsüngremi Israel nungertem dang parnok tenangzükba lima, Kanan lima nung tua litsü atemaji, parnok dang yamai ashi, nenok asoshi tanishirtem aser o bendangertem shimang ta ashi. Nenok kin shia nungi shimang, yimti shia nungi shimang, aser parnokji ochi aliba chuba asütsüla, nai sübok remamshitsüla, nai tejak tebang merangtsüla, nai sübok rem amshir bang idangji, shisakartem tenükbo akümdaktsür, ne Tsüngremi agütsüba tenangzükba lima nungji, na semanga manga jangratema liner bangla, ochi nung abusoang ta, Tsüngremi ya, Tsüngrem chirtem nung lenitsü atema iba ya agütsü. Tsüngrem o agi iba ya agütsü. Amang pabur shia iba ya ano tali rajema angatettsü kanga tenangtsü lir. Sübok remamshitsü ta shiangi, tokong 19 nung ya, sübok rem agi shisa takar tenük pokdaktsür ko ta shi. Kodang nisung kati sübok rem election tenüng nung sen agütsüba nem agizüktir, iba anogo nung jagi pa tenük tapok akümer ta Tsüngrem o jagi ashir ya. Yangi zülua aliba ya. Sübok rem agi tenük tapok kümdaktsür. Anungji, nai pela agizüktsü akok, saka na tenük tapok ta Tsüngremi ashir. Na tenük tapok ajemzü jajaba taküm ka ta angatetdaktsür. Sübok rem agizükba anogoji, joko na baji alima nung kechi atongsa memetet, mangdang maka, chiyir, lenmang samar jajaba tenük tapok ka ta Tsüngrem o jagi angatetdaktsür. Chuba süshia, nüburtem süshia, sübok rem tamshi mano ta asübaji, yangi ajanga ajanga dang Tsüngrem o nungji ashir. Tejak tebang tebrang mano ta ashir. Tena chubatem dang ashir, tejak tebang tebrang mano ta. Koda Tsüngrem o ozüng tuluji agütsü. Yimti shia nungi shimtidang, kin shia nungi shimtidang, lenitsü, officer, aser obendangertemji. Saul chuba marudang obendangertemi yimsü asa süngdaji. Anungji obendanger alima, yamai sang, yamai sang, alima lenitsübur shimtsü atema Tsüngremi iba ya agütsü. Tanü Kasa Tsüngrem o jagi asenok amangba purtem, iba tanela inzü jagi asenok arakar ya. Asenok alenshir. Asenok iba ya angara bangla, Tsüngremi moatsüba lima nung asenok, Kanan lima nung alitsü ta shiba maji, amangba purtem, Khrista dak amangba purtem, jangartema, anisüngzüka temoatsü nung alitsü ta angatetdaktsür. Mejembili metem ashitsüla ta asübaji, ano maneni dang ni. Küm 30 tema süiogo, 35-6 tanur asüdang, election mapang ka ajiro, sen kidangi bentsaro, koma bentsaro, onok ya tanur ti lir, ketsübo na zünga 10. Anungji vote 10 ji alizüksa atemaji, aji sen bentsaro. Anungji onok jembitep, kobo onok magitsü. Bentsüba senji value ji abidang temona, nashi tulua na litettsü dang ya. Aji magiba agi, kecha sensakar maküm. Parnoki bentsü arudangji koma ashi, ner tanur tazünger tesa, timtema azünger, nisung ti tashi azünger. Anungji sen ya kiang, nana. Kanga dang junga apuji alar waji lenmangji. Na süji, magitsü. Onok kechi vote shidak lir, onok shia agütsütsü. Ta aser senji leba yoka jaji. Amangba purtem onoka tanü kechi lir, kecha balaka ta aji magiba agi sensakar ta maküm nung ta. Tanü langi television ajanga koi kati angadagi, election aika dang süa arogo, na kodika olu meshia agiba agi, na yaküm meshiba to anünga kar mesüng maka, adoki ner kibong kodika ajungket ta nai bilemer. Kanga shisadangji asenoki, kanga kümdanga asenok chiyimtsübaji, taküm alitsübaji, kanga dang tongtibang ta asenoki angateti. Ochishia lidi. Tsüngremi ochishir taküm meimer. Aser na taküm liaodang, Tsüngremi na moatsütsü, ner kibong moatsütsü. Tsüngremi moatsüba dang agiang. Chubatemi moatsübabo pa kendang pa sitema adoker, pa sü adoker, pa mali akümer. Aser asen ka nung taoba nung bendenba election sen maka südi to. Tanü pei kidang nungi koi kati mener angadagi, television ajanga koi kati angar, asenoki Nagalima Khrista asoshi ta asübaji kanga dang erta bilemdi. Tsüngrem tsüngdang asenok kor tulu lir. Dawid kodang tambur aküm pa yimsüsa aruba nung, Adonijai Dawid mendenji rakzüktsü merang. Adonijai pa sasagi ni chuba asütsü. Ta aser pa sasagi pa chuba asütsü asoshi arrange asü. Aser nisung 50 Dawid yimli nung alibatemji pai jatep. Ai tesüngmangtsü ka dang, talongtsütem aniten. Ta aser Zoheleth lung tsübokdak lenmang lenjagi ao. Idakji Abiathar putir den temulungjang ka aser idakji shirurutem tela atema san itemji benelua tela agüjang. Pa sasagi pa mima nübur ishika jateper chuba asütsü pa shimtetdaktsü. Iba benjong nungji chubar kilir kar aja Adonija jagi. Chubar kilir ta asübaji, Dawider indang kilir temaji. Aser Pa meteteper kar ajang. Aser pai meima pa chuba asütsü sangdong. Iba anogoji liasü. Saka iba anogo ya Dawid-er chir Solomon-a maja. Dawid yimten nung aliba tongtiburtema maja. Aser Nathan ainkar maja. Anungji Nathan ainkari Solomon tetsü Bathsheba, Bathsheba dang yamai ashi, Adonija pa sasaki chuba akümba nai meteter ma, nguter ma ta ashi. Ne kibur Dawid dang shiang. Paibo pa melen, pa sülen, Solomoni chubatsü ta shikodo. Saka kechiba tang Adonija chubar ta wa shiang ta Nathan ainkar jagi Solomon tetsü dang ashi, Bathsheba dang ashi. Bathshebai yakta dang Dawid dang ya aor aser Dawid dang ashir, Nai Tsüngrem o agi ateshia shikodo. Ne sülen ner chir Solomoni chubatsü ta shikodo koda. Sarbang kechiba dang Adonija chubar ta asüngdang. Iba mapang nung Dawidi dangja angashir ji. Aser pai ashir, Solomon sa chubatsü ta ashir. Kechiaser Tsüngrem tejembiba ka lir. Iba mapang nungji. Anungji, Dawid yimli nung aliba ainkar Nathan. Aser iba den ainkar, putir Zadok. Parnok külemi jatiber külen katu, kor, koba Dawid teti amshiba pa amenba kor liasü. Idakji mendaktsür külen Solomonji Gihon iba jaka jagi shiruru tela agüja pa chuba shimtsü asoshi, aser pa anointing tutsü mezütsü asoshi, iba jakaji ima ani alu. Aser idakji lua Solomon Tsüngremi Dawid ajanga jembiba ama pa anointing agütsü. Idakji tutsü mezüa shimtet. Kechiaser Tsüngremi jembiba aji ataloktsüla. Ya tesüngmangtsü anogo ka liasü. Solomon tetsü Bathsheba mulungjang nung Tsüngrem o ka mama liasü. Dawid den Tsüngremi jembia lir. Ne sülen ner chir Solomoni chubatsü akok no ta shiakar. Anungji, ainkar Nathan yaji mama lir. Solomon tetsü Bathsheba ji mama lir. Anungji ibaji yur parnoki iba Tsüngrem obaji, shin oji temulungjang nung yur, Tsüngrem dang aser Dawid chuba dang, iba Solomon chubatsü asoshi maneni ashiba mapangji liasü. Aser shitakba Tsüngrem oji ataloka, Dawid melena Solomonji chuba aküm. Nisungi mulungba agi masü, saka shinakaba. Tsüngremi shinakar, ya chuba asütsü ono taji. Shinakar. Solomonji chubatsü. Shina liasü ja. Ni ya tanü nenok den pastor inyaker. Ni class 10 nung alidang, na sanüker asütsü ta shindaktsü. Anungji tanü ya ni pastor inyaker. Kecha Tsüngrem mulungjangi maitibo mataloker. Ni aji Tsüngrem o proof asütsü asoshi, Tsüngremer shin otemji shitaka ta shitsü asoshi. Chuba shimba nung sang, tanü ni nenok den sanüker mapa inyakba sang, ni class 10 nung alidang, Tsüngrem tanela iba shindaktsü. Anungji tanü nenok den pastor mapa inyaker. Saka aji shiner külenji, timtem tenokdangba kanga ajurua aru. Sanüker makümtsü ama. Saka tanü nenok den nokdaka lir. Anungji alima nung yang, chuba shimba sang ajakji, Samuel kaket nung ashiba joko, ni asoshi chuba ka shima lir ta shiang do. Tsüngrem mulungjang nung shima adoker nung oda. Saka nisungi ya raksatsür, Tsüngrem sentongji, tashir ma raksatsütsü meranger. Adonijai Dawid indang chuba menenji rakaktsü merang. Saka aji Tsüngremi mulungba masü asü. Tsüngremi odanga shinakar, ne sülen Dawid na Solomon chubatsü ta shinakar nung oda. Anungji aji atalok. Kodang Solomonji chuba meneni ado, Adonija tetsübu tanela pa dak aita adok. Kechiaser pai meima tashir magi pa chuba akümtsü meranga asüngdo, chuba aküm asüngdo. Anungji pa dak tetsübu tanela ait. Aser Adonijai ayimtena ashi, Solomon chuba Adonijai tsübur ne lar. Tete Adonijai ashir, ni joko tang nungi ne lar ta ashir. Ne lar, ne nok agi tetepset ma. Tesüngmangtsü tsübu adok. Adonija, pa sasaki aji oda taküm nungji liteta adok. Aser iba mapa nung Solomoni, na Adonija, na ne sasaki nisung tetemjin ka ama liteta sayong. Sarbang na metepsettsü ta ashi. Saka Adonijai chuba madang, tete Solomon chuba madang kechi majung, aji inyaka adok. Tim masübatem mapa yak. Anungji Solomon chuba yimli nung aliba sepaitemi Adonija ya tepset. Pa tatembangji tema adok. Mechiyongi dang tema adok. Tsüngrem sentong raksa aja, tashir magi apusoba Adonija. Aotsü aor sang Nagalima nung, shir city sang, menokdaktsübaji kanga dang temulungjang nung ayutsüla. Tsüngrem madang submit asütsüla. Ni ya Tsüngremi shimba dang süng masü. Nübur züngdang ni takiltettsü süng masü. Tsüngrem madang kü kuli kechi. Pei taküm kuli asüngdanga, nübur tenzüksa asoshi, chuba kanite shiba südi sang, ajemalua Kibuba madang ya aotsübaji kanga dang tongtibang lir. Adonijai Tsüngrem sentong raksatsütsü merang nung, pa takümji tembanga adok. Pai ochi mashiba nungi, mashi nungi, pa chuba küma süngdo. Tebu Dawid masü angamdaka yur, Dawid meima chuba küma süngdoba. Anungji pa taküm tatembangji tesamaleni wadok adi. Ya ajak meimchir, tanela lisenatem asenok nem agütsür. Chuba shimba nung asenok Adonijai ayongtemba ama mesüli. Indang indang asenok asen takütsütsü vote kechi lir Christian tajungtem asenoki agütsüdi. Shiangertema koda masü. Saka anema lirtemibo agütsütsübaji kanga dang tongtibang. Aser iba külemi asen chirtem, asen adianutem, asenoki azüokdi. Ao lima tesem balala nung, chuba shimba mapang nung, sashia nokdakbaji aji asen jabaso lir, aji asen jala lir, aji asen kinungtsü lir, kinungpo lir. Asenok ajaki Christian tajungtem, asenoki azüokdi. Tsüngrem madang seret adoba jang tuluba lir. Nisung madang ken tenük pelatsü seretbaji masü. Nisung madang seret adoba. Tsüngrem madang sür atua alibaji kanga dang tongtibanga. Alima nung kobi ka alitsü. Ken nung atemba mado dang ado tang. Tenem talang kanina tur yang chili yaka, Tsüngrem ain agina ali tongalutsü. Manger mesang odang ali tongalutsü aja. Tenem kolak nung amener ama saka, Tsüngrem den meküpteptsü. Rom tapu 9 tokong 16 nung, 16 nung, kechiaser ajakji meimchiri mulungba aser inyakba agi masü ta shia ja. Saka Tsüngremer yimli bilem takang metaloka alir ta shi. Inyaktsü. Saka Tsüngrem o nungbo aji angashir. Kechiaser na ajakji meimchiri mulungba, amamao inyakba agi masü ta shir to ya. Sangra sangshi, senotsü jenti indoka inyakba agi masü ta. Saka Tsüngremer yimli bilemdak dang metaloka alir. Chuba menden atubaji. Nisung ka alimai metetba officer tajung ka kümbaji. Nisung ka alimai metetba Tsüngremer lar ka kümbaji. Tsüngremer yimli bilem. Khrista shiba ain madak Kibuba, pangdak madak tokolak lir. Pa dak ang asenok apensa kümsa adianutem. Pai dang asen kin apensatsütsü. Pai dang asen kibong apensatsütsü. Asenokbo mapensa. Khrista shibai pangdak süida lir. Chuba pangdak. Lu madak Khrista Kibuba lir. Ain madak Khrista Kibuba lir. Pai dang asen kibong, asen lima apensatsütsü. Tsüngrem tesümangtsü taküm o, asen mulungjang nung rizünga yudi. Asenok ajak tenük amudi. Tsüngrem yimli ka marura, asen Ao lima, asen taküm makaka, asen Naga lima makaka. Anungji asenoki, Kibubai sayuba sarasadem, ne yimli arung ta asüba to sarasademdi ni, kotak nung aliba Obala, ne nüng temeshi sang, ne yimli arung. Kotak nung koda lir alima nung ajiuta ne mulungsang. Anogoshia chiyongtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, ajiuta ozü tai tokangma. Aser tati dangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok süda liangma. Kechiaser yimli, ain, aser sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen. Asenoki tekülem tembanga ken ka tendi. Ken number 145. 145, 145, külemi nokdaker tendi. Kibur den jembia, temeshi lia. Pa den teti lia, pa oa manga. Na Menatati, ni asenok den sarasademer. Kibuba Tsüngrem, iba lima nung temeshi taküm alitsü asoshi, ne tutu yuba koba agütsür, ne ken nung onoki koda atener. Oba nai onok yaruyang. Na nungi bilara onok ayatai. Onok tenük tapok ajemzü jajaba ama alitsü. Amang nokpok nung alira masütsü. Kibuba Tsüngrem, ochi agi langri kanger. Ano koshia onok taküm lenmang nung merükteta, taküm kuli tajung yua, amang paburtem ajaki sensak arema, tia ajak nung Kibuba kuli atema alitsü. Amang pabur shia, tamang jungkai adokba mapang ka, iba election mapang ya südakjang. Aser Kibuba Tsüngrem, na memetetba chubai onok madak yimsü tesüdaktsüma, atoni jama tatokdaktsüma. Saka Kibuba, na meimba, na metetba, Dawid chuba ama, azü karu, yimji yimjung bener arutetba chuba ka, onok nem moajangma. Tanü yangi, amang pabur, kui kati, ana aser talang, tekülem ki nung mena lir, aser television ajanga kui kati ne o angashir. Kibuba, ne o ama to, onok tejang tanga, ne nütsünga ta onoki sayurutsü. Onok den tetina tetepba taküm kuli tena lidakjangma. Na nungi temoatsü tulu nguer tekülem ki toktsür. Ne tatemba onok teliang ta, Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademer item ajunga. Ozü mulungba masü saka Kibuba, ne mulungba madang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, aki onok moajang. Amen.